Yanny neu Laurel? Beth ydych chi'n clywed? Laurel. Dyma'r sain sydd wedi rhwygo'r we ar wahân. Daeth y clip yma o vocabulary.com. Wrth gwrs. Wedyn cafodd ei rhannu ar Reddit, a wedyn gan YouTuber masif. A nawr mae fe'n pop man. Mae pawb yn sôn am Yanny a Laurel. Fel rhyw hen married couple. Dwi'n bersonol yn clywed Yanny. Ond yn wirioneddol, mae'r clip yn dweud Laurel. Dwi'n gwybod. Laurel. Felly pam ydy gymaint o bobl yn clywed Yanny? Wel dyma pam. Cofio The Dress? Dyna oedd y ffrog oedd yn edrych glas a di, neu wyn ag air. Mae rhywbeth tebyg yn digwydd gyda'r hen Yanny a Laurel. Mae'n meddyliau yn gallu chwarae trics arnyn ni weithiau. So, y peth cyntaf, mae'r sain yn chwarae rhan. Dyw'r ansawdd ddim yn rhy dda. Felly, mae hynny'n meddwl mae'n haws i fe'n swnio'n chydig bach yn wahanol. Hefyd, mae'n dibynnu ar sut ydych chi'n gwrando ar y recording. So mae rhai pobl yn clywed pethau gwahanol ar y ffôn yn hytrach na ar y glustfonau. Mae rhai pobl hefyd yn deud bod pobl ifanc yn clywed Yanny. Dwi'n ifanc, wrth gwrs. Dwi'n cofio'r siop yna yn y bari oedd arfer chwarae sain rili uchel oedd dim ond teens yn gallu clywed. Rhywbeth fel hwnna. I'm not a scientist. Mae'r stwff yma yn mynd yn feiral achos mae pobl yn gofyn i ffrindiau nhw, hei, be ydych chi'n clywed? Laurel neu Yanny? A wedyn mae nhw'n rhoi fe ar trydar a wedyn mae hwnna'n mynd pop man. Dyna pam mae optical illusions mor boblogaidd. Nid hynny yw'r unig sain sydd yn drysu'r we. Gwrandewch ar hwn. Meddyliwch yn gyntaf am y geiriau brainstorm. Nawr, gwrandewch eto, ond meddyliwch am y geiriau green needle. It's a mindfuck. So, beth ydych chi'n clywed? Yanny? Neu Laurel? Team Yanny, obviously. So, dwi'n rhoi'r fideo at y gilydd, a nawr dwi'n clywed Laurel. Mindfuck.